Dibalikin. Sendok yang mana? Wah, kalau ngomong, bilangin aja lu. Jangan sampai gue kepret bolak-balik nih. Lo kalau ngomong hati-hati. Bilangin, bilangin. Masa ini dibilang sendok? Ini tuh bukan botol. Iya, ilah, lu juga sama juga lu, gede-gedetan lu. Jangan ngasih lu. Sedot lu. Makan tidur. Kagak ngeliat bantal, kagak ngeliat balik. Gua aja mau tidur aja. Kerjain. Harus banget, harus kaki. Rasain lo, gua kerjain lo. Nih, makan tuh kos kaki, bentek-bentek lo. Surit, lu ngapain sih lu? Lu jajanin gue ya? Kerjain gue ya? Orang nih roti, gua nyodorin roti. Roti sih baunya bentak begitu. Yalah, hidung abang aja kali yang salah nyium. Bodoh aja bawanya. Coba lu tidur lagi, kalau kagak percaya. Roti baunya demek begitu. Kalau kagak percaya coba. Enak aja, mana mungkin gua bohong. Muntah. Bilang roti. Awas lu kerjain lu, ganting lu. Iya. Apa sih? Itu roti bau jempol. Masih diinjek apa sih roti itu? Dibilang roti. Tapi baunya mantap. Sedap ya. Salah apa hidung gua nih koslet kali ya? Lah, emang dari tadi juga roti, hidung abang aja nggak bener. Kalau nggak percaya coba aja lagi. Kagak bau. Kagak bau. Kagak. Iya, coba. Sampai bau ya. Situ aja, lu aja curiga sama orang. Oh, gua kata juga apa tuh? Oh, gua kata juga apa? Emang lu bilang keroknya? Makan tuh, makan tuh. Tuh. Gua dipancing sama sorong kaki, emang boleh gua lindung. Jedotin lu. Cas, ini lu, gua garot lu. Lagian lu molor mulu, tidur lu udah kayak kebo. Asal lu tahu aja, kalau gua tidur gua kayak gini, berarti gua lagi enjoy. Enak aja. Baik, kamu. Ini dari tadi dador-dador doang. Saya sih, Bang. Saya nggak sadar apa tuh rambut. Balon pecah mulu. Diam-diam sini. Balon pecah mulu. Ngapain sih lu? Berisik aja. Abang muncul. Lu ngapain sih? Nyanyi, Bang. Ih, Bang Ucup, habis makan ya? Wah, soek, makan apa gua? Ya itu, sendok lupa dibalikin. Sendok yang mana? Wah, kalau ngomong, bilangin aja lu. Jangan sampai gua kepret bolak-balik nih. Lo kalau ngomong hati-hati. Bilangin, bilangin. Masa ini dibilang sendok? Ini tuh bukan botol. Iya, ilah, lu juga sama juga lu, gede-gedetan lu. Jangan ngasih lu. Sedot lu. Tapi ngomong-ngomong masalah tidur kayak kebo, gua punya ceritanya. Adek-adek, mau denger nggak cerita Bang Apit? Mau denger gak nih? Mau. Cepetan sini. Cepetan, mari sini. Duduk yang rapi ya. Nah, udah pengen denger kan ceritanya bagaimana? Nah, nih ceritanya begini. Wak wow. Ya udah, ya tahu kok kalau semuanya ini emang berat buat kita semuanya. Tapi Nya harap lo berdua harus sabar ya, yang ikhlas untuk menerima kenyataan ini. Oh iya, Ada surat nih dari babe lu buat lu berdua. Surat apaannya? Ah udah, surat warisan kali ya. Ya udah baca aja nya. Biar kita tahu isi surat itu. Udah ya, nya baca. Japra, Jupri, Babe nggak bisa ninggalin apa-apa buat kalian. Babe cuma bisa ninggalin si Jagur. Jadi Babe mohon rawatlah si Jagur. Mudah-mudahan si Jagur bawa keberkahan buat kalian. Ini nih ya, peninggalan babe kalian tuh sesuai dengan amanat mendiang babe kalian. Lo berdua harus rawat nih kebo baik-baik. Gimana? Lo mau kan rawat di kebo? Iya, Mak. Aye bakal ngerawat nih kebo. Asalkan supaya tidak terjadi kesalahan. Aye kudu bagi dua nih kebo. Maksud lo dipotong? Ya kagaknya. Aye kan cuma ngebagi aja. Aye kan anak pertama. Jadi aye ngerawat nih kebo dari perut sampai mulut. Nah, kalau si Supri dari perut sampai buntut. Gimana, Pri? Lo mau kan ikutin saran abang lo? Yaudah deh, Nya. Aye setuju. Alhamdulillah. Ya udah, sekarang lo mandiin kebo biar bersih. Ya, udah, Nya mau ke situ ya. Hati-hati ya. Pri, lu jagain nih si Jagur lagi makan. Gue pengen main dulu ya. Lah, bukannya urusan mulut sampai perut, lu yang ngurusin. Berarti kalau soal makan, lu juga dong. Ya elah, ngapain gue urusin? Udah tahu rumput udah banyak. Kalau si Jagur BO gimana? Itu kan urusanmu. Oh iya. Gimana sih lu? Udah, gue pengen main dulu ya. Lu jagain tuh, Jagur. Sampai hilang. Ya. Bang, sekarang kita bagi-bagi tugas, Bang. Abang mandiin bagian depan, Jupri mandiin bagian belakang. Enak aja lu ngomong. Yang bikin kotor tuh bagian belakang, bukan bagian depan. Udah, sekarang lu mandiin si Jagur. Ya. Yang bersih lu. Kagak bersih gua gibeng. Jupri, si Jagur BO. Lu bersihin sana. Oh, iya ya. Widih, widih. Rajin juga dia. Emang enak tuh nih kebo. Tahu bau juga. Pri, si Jagur kenapa itu perutnya? Au, gue juga gak ngerti. Mak, sini Mak. Ada apa sih? Ya ampun. Tuh, Mak, si Jagur kenapa tuh Mak? Suara apa nih Mak? Akhirnya si Jagur. Akhirnya apa Nek? Ya ampun, akhirnya nih si Jagur bunting. Bunting. Iya, si Jagur bunting. Ah, seneng kan? Yes. Akhirnya bunting juga. Seneng deh. Buncitnya kan dari depan, berarti jadi milik gua dong. Kok gitu sih ah? Lah, kan sesuai perjanjian. Ah, Yaudah, kita seneng punya anak kebo. Ya, yeah, akhirnya aku punya anak kebo. Betul. Ayo dong. Gur, gua bawa menu spesial buat lo. Lu makan ya, biar anak lu sehat. Kan gua juga seneng. Ya, Gur. Nih. Gur. Yes, dah, Gur. Makan, makan. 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 Nah, adik-adik, penasaran kan pengen dengerin kelanjutannya? Betul. Nih bakalan gue lanjutin ceritanya. Nih begini ceritanya. Wak mau. Akhirnya kebo yang dipiara si Japra ame si Jupri itu ngelahirin. Apa lu, Pra? Muka lu ditekuk gitu. Udah kayak orang lagi sakit gigi. Apa lu lagi bisulan ya? Ya elah sinya. Orang lagi sedih bukannya dihibur kek. Iya. Yaudah, lu cerita namanya ya. Ada apa sih? Si Jagur lahirannya. Apa? Si Jagur lahiran?